Oke cuy. Tiga, dua, satu. Oke cuy, balik lagi dengan saya Satria Jaga Putra di channel Dede Garing cuy. Ya. Sekian lama kita vakum cuy. Akhirnya kita mulai lagi motovlog. Ya sebenarnya nggak motovlog juga sih. Aduh apa ini? Gua kali ini mau review sekalian cek sound ya. Tes suara dari knalpot SC Project Purbalingga cuy. Gue juga belinya nggak mahal lah, maksudnya dari orang juga second ya. Maklum mungkin ini cuma ya paling kisaran 500 ke bawah. Ya gitu aja mungkin cuy. Kita coba langsung ya tanpa basa-basi lah. Nanti sekalian kita coba untuk mutar-mutar kota Bengkalis cuy. Oke cuy. Oke, nanti kita untuk sekalian coba mutar-mutar kota Bengkalis. Dan kita coba juga suara RPM tinggi sama RPM rendah ya. Ini RPM sedang lah mungkin ya. Kita coba RPM tinggi. Oke cuy, daripada lama-lama kita sini mending kita coba langsung cuy, check it out lah ya. Kita coba aja langsung di ini mumpung lagi sepi ya. Kita tes coba ngebut ya, RPM tinggi lah berarti. Oke cuy, coba. Oke, kayak gitu lagi kira cuy, bangke lah bangsa. Kalau tinggi ya kayak gitu. Ini gak ada DB killer ya cuy. Jadi maklum aja kalau misal terlalu peki gitu ya, terlalu gahar, terlalu keluar suaranya. Aduh, kita coba lagi nanti ya, di RPM tinggi alias kita ngebut ya laju. Oke cuy, kita coba loh. Oke cuy, sekian cuy, ampun cuy. Ampun sumpah ampun gua coy. Serem tuh. Bangsai. Aduh, sampai kering tenggorokan cuy. Oke lah, mungkin review atau cek sound suara knalpot SC Project Purbalingganya cukup sekian lah cuy. Bagus sih bagus, cumanya itu salahnya terlalu keluar suaranya cuy, terlalu besar, agak berisik gitu ya. Sebenarnya knalpot berisik. Mungkin ini jadi vlog pertama lagi ya cuy, setelah kita vakum tuh beberapa bulan. Sebenarnya alasan gue vakum cuma satu, gue terlalu sibuk. Bukan sibuk juga sih ya gitulah, padat jamnya cuy. Jam di kampus dipadatkan lah ya, karena kemarin corona kan. Jadi gua udah masuk offline ya, nggak online lagi. Jadi ya itulah, dipadatkan ya, sehingga agak sibuk dari hari-hari sebelumnya gitu cuy. Oke cuy, mungkin cukup sekian lah ya video tadi, and see you di next video cuy. Bye bye.